Kardom, nili karbia birta tanbang tari chisong teron, aprang si birta tepi arjek ha. Hanjang lang solong third CM Gold Cup Chenglo. World TV Day along pache dondon si di purong supi along armu kachejeng. Obajan CCI Guest House along Block Level Committee MSDP amay kangni. Non bertang tonpen arject ha. Kasa kacepatir pipen hanjang ng So Sport Association na kerapen tirini pai inkorapli anerlo porpai sia porpen hanjang ng so patua klamalong indeng ketom CM Gold Cup Football Championship Chenglo Chengchia prang karbiang long kacetang klong lunsepo Munkiri Be, Bodo Be, atumpen Lunlunsi, Parjuponlo. Anerlo porpai hinia porpen Carbing Long Term Council, CEM, Aluhi, Sarpo, Apan Local KCS, atum Jambeli at Honpen, King Tam Karniasai, Denglo. Apijong School also maratumpen, Kelang Misen Pen, Bilun, Ot Kraisi, Patua Klamalong, Damlo, Lason, Ahut, Nimso Kirung, Kekan Sitami, Peklang Ponlo. Association Honorary Secretary. Honorary General Secretary. Dirika Maipu JC Pathak Pen Kachepen po Mailong Kasa Chunbang Pangkat Steron Pen Chitong Don Aluhi Tumapan Kapachinia por Enlo Aluhi Sar po Man Pen Carbing Long Tenwas Council CEM Tuliram Rong Hangapan Carbia Choy La Pen Poho Pen Arjo Pono Anparta Man Peng Aluhi Carbing Long Tenwas Council Chairman Vidya Singh Tokpi, Deputy Chairman Kangjang Terang, MLA Dr. Numal Momin, EM Longki Timong, EM Bide Singh Rongpi, EM Prodip Singnar, EM Diyu Ping Maslay, EM Kachi Rongpipi, EM Prodip Rongpi, EM Surjo Rongpar, EM Dorsing Ronghang, EM Prodip Difusa, Board Chairman Horen Singh Be, 156 Battalion CRPF, Mukesh Tigani, Lapen, State BKP, Mahila Morcha Chunbang, ADV atum chitong dun. Kasa alama CEM tulir mong hanglapen HSA alama CP pathakatum arideng pensi lamaing turdo. Api karlitang Chandro Singh terangapan minute siya por an kachikimo pedopon. Lapen kapatua klamalong sundamsi kapatio tumpen kapachinia por enlo. Apor ke mehut karbing long pen inglong karlu abang pu coursing terangapan CEM pen tangka suripokep achek radang no pajerlo. CEM pen HSA patu aklamapan tangka kuti pokep pajerlo. Pusi ningje. Government scheme 50 crores estimate already process is going on. 50 crores. 50 crores ay scheme darhang janglang solong Dr. Momin Nilipanang Pulo Pathok Surjurong Par Longgi Timong Alang Itum Nang Pulo Bugajan Subdivision along Mercedes Sports Complex Kibiji Apal Karbiaro Tomas Council Ben Central Government and Proposer Pinang Pulo Lasi Piningkan Siang Longpen Central Government Scheme Hello India Hinpen 50 crores Atang katahan jalan solong Sengsonnya lo pusin Artuman Pachinilo Lapen MLA pen labang so Patua klamapan kinang sodason anta chirap chitu dunji pusi ningje. Kepatu ke chengarni HSA Hanjang lang so FC pen number FC Golagat atumang bongsi patulo. Kepatu ke cheng pen nat aterana tumta kepatu cheating group lo seta kepatu apor ke joda huts anke HSA Hanjang lang so FC 21 number FC Golagat atumapan goli si pen HSA Chipahay Ponlo Lapen Man of the Match HSA Jersey Nong 10 Gagola Hangsing abang si Chepalong Pen Kepatu Mesen Pen Kechengarni Pejudla
Tereni payeng kora pli arni ada por paisir keba porpen Dipu Joint Director of Health Service asai Hemlong Ward Tuberculosis de Catalon. Tereni payeng kora pli arni Ward Tuberculosis de along pacheton dun si Dipu Joint Director of Health Service asai Hemlong ta Catalon pon. Lapan armu chejeng asai sitame kepadupon. Bangso armu chejeng asai kang pupon along Carbing Long Term Council IM Surjorong Parahin Pensi ing pupon lo. Lapan Joint Director of Health Service Dr. Karing Rong Pipi, Dipu Civil Hospital Superintendent Dr. Mukul Siompen Chenglok Ongdung Dr. Narsatum Chitong dun si labang sojay megalong RDP dun pusi Berta Ripton lo. Block Level Committee amay MSDP aputhak Bogojan CCI Guest House along si Tereni payeng kora pli arni may pidupon. Tereni payeng kora pli arni World Tuberculosis Day along pacheton dun si Dipu Joint Director of Health Service asai Hemalong ta Catalon pon. Lapan armu chejeng asai sitame kepadupon. Bangso armu chejeng asai kang pupon along Carbing Long Term Council IM Surjorong Parahin Pensi ing pupon lo. Lapan Joint Director of Health Service Dr. Karing Rong Pipi, Dipu Civil Hospital Superintendent Dr. Mukul Siompen NSUI lapen HPYA tumchelang petpen Dipu Press Club along Probjin pen Agriculture sai kamalong kachupang limabang po tumapan nep inang serak ng jipu alam tepen perang kemay kepidupon. Tereni payeng kora pliarni Dipu Press Club along NSUI lapen HPYA tumchelang petpen Agriculture sai kamalong kuti-kuti at ang kakachupang lim Carbing Long Term Council Agriculture IM Mongol Singh Timo DAO Mahes Raibong si lapen ongtung agriculture asay kamalong asay po tumapan nebing ng serak ng jipo alampen perang kaya mailong pachitakpon. Corruption যিটো কৰিছে সেইটো এগেইনষ্টত মংগল সিং টিমু মহেশ ৰাজবংশী ৰাম সিং হানছে সেই তিনিজনক আমি দাবী কৰিছোঁ যে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ CID টিমক আৰু আসাম পুলিচক যে সেই 3 দিনৰ ভিতৰতে মানে এই তিনিজন কাৰাপ্টেড মানুহক এৰেষ্ট কৰিব লাগে পানিছ কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ Lapen Prevention of Money Laundering Act and Corruption Act arona pen Assam Police CID atum pen Agriculture sai kamalong kachupang lima pothak dengpon pemiji apansi alang atum pen tuning report Pinia Berta Bang Kilapon si Kang Toniglo, Laing Bom Thakat News Channel, Dumit Hagme, Goreng 2.